emega ya Uhuru Superstores yebutoka se enyumba ya Uhuru Complex imiyo mucyuyi g'Obusongo iywera hamwe n'eduka ya Safaricom. Mwigo ngotuka bari ase nyumba ya JM Towers iywere hamwe n'ebengi ya Credit Bank. Asamange bakeresi mbwetera seti namba cyabo 0111161500. Uhuru Superstores, the people's choice, guaranteed lowest prices. Karibu nyumbani. Boy Juakali Center neduka egokonelia ebitamba byokorosia echisovaset ebirugo byechisovaset bagomba bwate chikapet chisanduku cy'abana bagukira eskuru na boygo cyo kubekera cyanga nigo babwate emeito yebirengo. Aha. Kwa hiyo umeamua kuumwaga mchele kwenye kuku wengi. Mbona mimi na yako siyasemi? Mwanaume gani wewe? Kutwa kujilizaliza. Sehemu ya kulia mimi, unalia wewe. Ukirudi nyumbani unalala tu. Haujali mwenzako nimekula, nimeshiba au nina njaa. Au niwaambie watu kama mchezaji majeruhi, kwa mwezi unacheza mara moja tu. Niache! Dada, maneno unayamwaga hayo. Niache. Wewe umeamua kuyamwaga. Kuanzia leo watu wote na Wancho murigereria ekiro wakorire rituko riao wakora ewiki wakora mutinyi na boigo umwaka kwanyara kurigereria ayabere ka ukorekana na boigo ane muno kwanyara wesemia koro ase ariabera mabe na boigo kurigia enchira orache kwenekia una ayo utako iranirira gusita kwanyara gukorekana na asinsemo yari amaya anyare gukorekana kwanyara guyake gukuba na boigo gwetogia kigima kwatebanga ngwatemete kurinde na ase ebiro biga mwancho murigereria eserikali nekendete ko raria ari yabere ke gukora ase emyaka gwetania ebere bono korwa enyara goso gose serikali ya Kenya Kwanza na asinsemo yende mwanya gitinge konyora abange bagechiwe na ari abere ka gukorekana banyara kwirusia amagimabo umoncho murigirire maragoba ya bono ngukuboria aye ekirukurigireria ewiki yiga yanyarire kwera rero ne chitariki 20 cyomutinyo yiga ugatano na limo kirukurigireria ari abere ka gukorekana ane muno ase umutinyo yiga na boigo ewiki yiga nore nekyo gwetogeria nore nekige gokogokia na boigo nore na kiambori no bwate ikiora nyare gusanga igoro yabeire karibu sana ase ikiunga jinsa ibiri cyabona maragoba ekero turachikubaterana nere Wilson Makori kura sensemo yebimanyero na boigo kura studio ya kabire nere Kevin Ongerio mancho murigerera nkuru kwa Matilda Obaiwa karibu sana erinde tonyara guchaka ikiunga jinsa ibiri cyeritkeriga ria ijuma.
na gochaka rimo rioka kuro ase ekenyoro kia buchure kutoka emea kia Mwansi sublocation nigopono umugako yomo we miaka 50 no yomo abono anyara kutoka boye gesungeti kusanyara kutoka kasirete ubugema bwaye ase enyumba yaye nekero bono eamate yanyari gwichanira egekorwe kyo nabo igo kubura buna ekero asekero babire bagutwara okungsanana na omurugyoye nekero bakuboria bono obutuki bunyare gukorekana nabo igo kusanga ebirengereri byabo igoro yebikorwa ebyo bigendete komentekana byabantu kwerusia amagemabo omaseketo Uncle Dipon Asanya ategorere norboti oro Egekora getarie kiabo tambe nigobono gia ichania abanyakenyero babuchurwa kia Mwasi egutukemeye location ya Nyatieko omubasolero maega yomo sacha yomo asilita Simon Onderi gotoka mwaye gesungeti ngoli ntinaro isi magana nkorokwa mwakanza molisese na asilita gatotiga enduwe yane ya nyerere kwengenta mwana oyo mintomo kwengenta kwaye muriyo na babachanda ni gocha akora cyonywa marwa ocha nyumba mbali koigwana abana bae bonsi nyumba kanya nabo barara kini abanyaruka bonsi banganyire kurwo bamutegere bweka gukwana ne amateywe ni go batebirenga ni go babiri bagotware ngusanano no munginoye ingana ya mwirire tere goika okonganya munginoye uraburi kurwanga kire ntambe tatiganje gitegatia akarorekana buna achiete ngarangu mungwano ya beri byango korali bintu bya yigasi ya maga bwa korabia ekokotongwa atiare ubeka abantu bakana ngo bakana na kuwata abantu batanga sini balimo ngango baliana ni alebesa ogwe pima chikiro asengoli talige korege tangani kyogo taka kwerusia omoyo bone li buna chete kunywa mario goigoro ali na tebe tingunyure lio lakini ngochi kumubolia ngachiko kumubolia agante yaya gusaba ali buna menya tobo kwangu ganari gusaba tali kore nari ngaburi nkware umuntu tali kore ramwa nyomba nganinje nari gusaba kinde nyomba ntete gotinye nyomba juwe tamenye taba murabo kaninje gwekanda abandi ne skuru ba kabwata agachaga ntete korasie kanyomba mbere nyomba keigo nganye iskoga riria siekire agaswe room yae ngayuga kuoga ngabwata ngete room ye mumro mtonaro koro ku Fred ngaita igoro gabu ngachanka igora ngama akabwata agatinyoka gocha isko akamnyoka nechichube chitimete asachiete na chirocho igoro nari ngi nasone kandi kasi ane ngagwe report ndu yana nege ko ngagre minga ndu ya nyure eliogo ngomuboni kya kunyure eliogo bono igo mungino mintonto bwate gabu oruwari ta kitoko churikara tumanga kya komenya nere kya kunyure eliogo ngikyaba ngamatebiga bono igo nyema muruwarite ange kwante ngiche muri nyitari lakini to kwante muntu nyure eliogo nyire nyitari nonyena bo omwana ye aserieta Clinton nigairanga kurwa magoroba nigo barenge buya magoroba igagasoka kende town akaira nambu yaringa gatoretere ndagira tukaros tukarage ono igamambi nabo kasa 12 na tura umwana bana ba mento nabapanga bende school tata nwenge kero igoroga bwako wochieti ono kinde gasinche shuguri getegoro yega stima itikende mete nkaga igakibuna tige bintu bire buya obosemia gochia sabangina no koremereria obugima nabagaka babo abangina twancha abagaka baitu singe ncho bugima bwaru tubwakongire kurara turi nande twaboka lakini toito musaja na tarakwa tabo kwikira nayo tebe naki atira tigadokareke turare gento nateya abangina korigie kiumboswe bibiti kora mafuta mugaka rero no bwatekende yayo rero timgatekende rero nekenanyora turi chinga kyo boigo mutureti wekenyori kyo James Onyonka nigo bona boriria abantu bonsi komenya no morembe nabo igo kugayana chinga ki elio mana lia soira senyumo igongo tebanga kero kende ase nyomba gosase mechia kero elio mana lia abeire omuntu tigakoire echukumo yo gweita igo kwani kwana okone na abantu baminda ase more kaba abantu momanyete ng'akero omonto akogoseire oborobo ko baigoro konyora gwakorire gento getabwenereti kuripotire gitaseni kia ukia gatembe kuruga sekenyero kia buchurwa kia Mwasi egotoka ase sub location ya Mwamusioma imeye location ya Nyatieko elitera na enkoro kwa Dipon Asanya
Iyo nengana yogoichane akorende nekero tokonya kubura na abantu bakore chinkwana chokoreta emirembe ase chinka achiabo na agotigana nayo ni gobono ebyombe aho na boigo chikwaya okoro ase county ya Nyamira litko liarero byanyara gosirwa ase omoyega omonene uyo nyara gokorekana ase nsemo ya Kijauri egotoka ime yebunge ya Burabu ase county yo ya Nyamira oyo orenge kurawa no mwakilishi wa Basubati kura ase county yo Muske Jerusha Mumanyi abarai banyara gwikira naroro banyara usanga ebirengerero byabo no bwigo kuburia ebyombe aho binyara gwesokia no bwigo gukora ugusirana ase chinga kiechiga una omo rikeito Daniel Ontiri atwariganiria oroboti oro Ejuma yithariki 20 nigo yaba yera chikwenyurwa hasi bikundi biga kurwa se county ya Nyamira mwega orenge mono we kanisa na matera noragwa na Moses Wetangula kurwa se bongenene mchifu wepo Moske Silvano Sosoro Moske Jafeth Nyakundi kurwa se bonge ya Kitutu Chache North Muimedrepwe county ya Kisii Moske Donya Doris Aburi Moske Steve Mogaka kurwa se bonge ya West Mogirango Moske Zairi Janda kurwa se bonge ya Nyeribari Chache gati ya Baraibanda Bange ase kirenga yokwene kebuna ebikundi biga bya Kinigwe. Waswahili wanasema ukisaidia mama umesaidia nani? Umesaidia jamii. Na ndio kwa maana tumekuja hapa siku ya leo na Mheshimiwa Spika ili tuweze kusaidia akina mama. Pesa kwa mifuko ya kina mama, sababu mama ukipakia pesa jamii itasonga mbele. Mwanzo tembea. Kukwa na chenga kicho Moske Jerusha negagikirie bikore byogosarwa ku mwana mwiseke chisegi chegenka no bundiria we chingencho au oteba ebyo nebikore byetirwe ne chingaki na baria barachigotoka mbachiko imukeregwa egetambo kerege tindi kiri chiko kama wewe unafikiria atikipia mtu atingilie mtoto mchanga hawezi kujulikana. Hiyo ndio mimi kama mama county every day huwa ninaongelelea. Na ninataka hata leo nipe watu wale ambao wanafanya hivyo niwapee honyo. Ile mambo yangu huwa ninafanya nikikupata wale ambao nimepata already wanajua mahali wako. Okwandera boigo ebikore bwebi wetwa ase bonge ya Burabu imeye county ya Nyamira ebyarakanire komentekana na monasa matoka bwangoiga buri serikali gutinye oburindi ase chimbebe chensemeyo eri kwene kibuna omurembe wagendere kwene kiwa boigo burindi bwatingigwe hizi ambao umerudi mtu wa ng'ombe ninataka ni kweli tunaomba wale watu wabaya ambao walikuwa wanaiba ng'ombe zetu hapo Howard na wakatoka na wameanza kurudi, tunataka kuomba serikali yetu hapa kwetu sisi hatuna kitu kingine sana ile ambayo inatuletea mapato ni zile ng'ombe ambazo tuko nazo ndogo ndogo. Sasa mtu akiamka apate ng'ombe imeenda hiyo asubuhi mtu anaruhusu hope. Tunataka kila nyumba mahali watu wengi wanakaa tuwe na hope na watoto wengi waendelee kusoma. Abara baigani ko boigo barorekana kwegerera serikali inse y'Oburai bwaye Dr. William Samoei Ruto na batabuna obekiromokia hasa magendero kolenganirwa n'Oburai bwaeta wekase binyoro egati abo ogochakirwa kumurobolio w'echinyomba chirigolire inse okea kwerigoli ry'echindagira okinigwa we sekta ya masomo boigo niria ya afya inse y'omurobolio muya wowenia osha nkuruboterega taseni kyagatembe kurega se county ya Nyamira elitrane nguruku Daniel Ontiri wancho murigereria gukwana kuro ase omoyigo yoyo ekati ya Barai bali baikirana ro kuro ase serikali nene bakurawa no speaker we bunge nene omoskia Moses Wetangula nigo bono banyara kuboria abakenya banyare gukora banyare kurigereria serikali iga ase enjira yoko yesira na boigo Abarai banyare kwenekia buna bararirie omorembe na boigo nigo banyare kugikeria siasa chimbe
na nene muno ukurubikana ukukurubirie uchigokorekana ase amatuko are bose ewiki egocha buna roboti uru rwanyara kwariganirwa no moriketo World Cup okara ase musangerekano yoiga wikiranwa muono muspika bwe bunge neno muske Moses Wetangula nigo siasa chie serikali nene chanyara ko bachikore mwense ase abanenje kurasora kongorika bagendera ko bakuboliwe kwaniki kubatesha serikali ekogamba sebono ili kwenyolera amagendero ase abega bakwa ko boke serikali baerere merobeli ya serikali bwate kuchasa bananchi. Sasa mimi nawauliza jamii wa Kisii, pesa ya serikali ndio hii tumewekewa meza na nyinyi mmetuchagua. Wewe kumba toleko kiasi. Kwa sababu ina mtaketa tuongeni na andi na wametati leweka mwelieme. Kama kikamu ya Kenya nayo kuna access. Oko mwanga ama kumshiriki banako masekera ama kuobere. Anaye kumuli taxi chae. Hey, hapa sasa kwa maana na mambo za yura na kende kuna mwana kuchukue. Evi tena toza ndio kama mimi nawaomba tuweze kushirikiana, tufanye kazi pamoja. Saa hii ukiangalia katika zile nchi za Afrika zile zinafanya vizuri zaidi, Kenya ni mojawapo ya ile nchi inafanya vizuri. Aya baiga boigoni go bagendera ko bakugikirio kurubekano kukwabo go kwenekigwa eikiria heta into kurengana muna rubate birege go sali ni be nyinge aseba tukutera le chinkuma muna okurubekano ku ni gukora tunyara ko go korekana eikigocha asibabulire kyombekerie kurigirira igoro yabokorere bw'abanyanyimbo kya IPOA gukora imirimo yabo bwikirano. Every day you're holding meetings kupanga jana next week at Wednesday atutakuwa na vita Nairobi atutazunguka Nairobi mwibie watu maduka. Wale ambao wanaleta furugu na kuharibu biashara ya watu tunawakemea. People struggle to build lives. Insurance hailipi mambo ya fujo. So you have crippled somebody who has struggled so much to be somebody. Ndio tunasema nchi yetu hii, hata mapolisi wetu, we can't use an incident of one policeman to condemn the entire police force. You are an independent commission. Msipokee taarifa kutoka sisi wanasiasa ama watu wengine. Ati mnaambiwa kamata huyu mnakimbia kukamata. Kamata huyu you are supposed to be an independent commission. Fanyeni kazi kulingana na sheria. Waigohoyo kabiro mokonyi bomurayo munene bwensomo skirigathi gashagwa asomoje gojegani ganyara ko bahaga kore mwege siasa asaboliwe kulita chinkwana chae. Ukisikia zaidi Gachagua akiongea utafikiri ni Martin Luther King. Juzi alikuwa anasema watu wauawe, Kenya ni shares, muende mahali mnaenda. Ndio amekwama kidogo anaongea utafikiri ni Nelson Mandela. Hii akili ametoa wapi? Mtu mwenye ako na shida. Nilisikia akiambia naibu ya rais ya kwamba ako na soprano. Uko na ukose base kuliko ukose akili kama Gachagua. Ili ukose base ni sawa, utangangana utasema kenye utasema, lakini ukose akili ni tabu kubwa sana. Omwelio ye nigo abananchi na baraiba boli kweneke kwa omoske William Samoei Ruto amagoro elio anyara ko bagwikirana cha agenda jahe ejo abalirete chira chinga kicheche campaign. Ikifika 2027 wengine watajitokeza, but us who are working with President Ruto we say apate tano tena ili aendelee kumaliza kazi yake vile mzee Kibaki alifanya tambili, Uhuru akafanya tambili, yeye akimaliza wengine tuko huko nyuma tunangojea. Inko ripoti rigetasini kya ubwanchete kya Gatembe kuruge Gaston Semechiga cha Nyansiongo imeye bunge ya Buragwe County ya Nyamira inchego nguru kwa Polycarp Okara Mwancho murigere gutigara ime ya siasa ritukeri morioka mageka yoyo kabiro mwaziri boborende boime omukoro Moske Fred Matiang'i yogoirana aiga asense ya Kenya iriko gendera ne sabari yaye ya siasa ni gobono ababatani bekiama kia UPA cross county ya Nyamira bono bagenderire kumwakira ekuko nekero bakuboria
abamenyi bechinsemo okurase orogongo rwakusi bagendere kwerikia na kwibwatira ebibande kwerikia ase kiamekio kia UPF nencheremo yokugendera kusira omogusi aiga niko banyara kuyakwana koro ase chinsemo chiamechio eyo gotoka ime ya Kemera ebunge ene ya Kitutu Masabe ase kaunti yo ya Nyamira asemati yanyi nonde yani omogusi ito nande ngogete yani gonyi gwete ngotango chikureji cia ikirega kinga kemambia igonyi gwete biyo mwana ito esokire nande tuigwete biyo yani yona abana baitu banyori ibande batwatero omugambi ito kanchi America kaninjega nigo tugwaka 20p abagusi borogun permanent kura yake kwa Matiang'i alafu aruti ategerere radio amalieta ngor kumbose Josephat umuibor wepunge ya Kitutu Masaba egodi ya Kemera etua umerane bune kenyoro asengencho yo kwegendereri na mono gwetani gokora registration asengencho yo mwano ito Fred Matiang'i twachira asa igasengencho yo ko register abantu baito kosoma sinani ime kabisa nande mono taite gukwanera ringana irimo na twa welcome iri mo radio ito musike Matiang'i na igete butuko no ara mona into aiga Kenya Masabari twabegete nache atokorere gasi ache tubwaterane twamororiro ikire nani Nyasaye bwanchire na igete buya twasabira maya bantu ba minto ense yonsi piengima Kenya mzima twasabira maya kero tokubwaterane nse moyechu Marietane yankuru ko chief coordinator John Nyamboga Morias igo nabato na koleta bantu ba minto bonsi banyamira na kisi yengima amo asokore register UPA na kuwa mono na ito ragwe misa basaba ito chenzi babu ate bibande abuteke bande ne kura igoma ate totwa ate kura igon tora koragasi kedu taito murayo ito koro ku Fred Matiang'i tutaito kama chora no mwano ito oyubwa nchiru Kenya ngima na beta kere to mubwate sie na ko liga chikura so bonge de bibanda basaba babu ate igona boteta ko gandere chere kabire yo erinde to nyare ko fauru egenteke kogera murocha bukungu wabere Kenya yo ate beti bottom up wana kumbere bottom down igo to kusaba Nyasaye atokonye 2027 Fred Okengo Matiang'i atoke na ore president ya sita ase Kenya nase oroboti oro rwekiama kia UPF mwanche murigirira nigo tokugenda ase omutimukomoke erinde tokwirana togendere gusanga ane mono ayo agenderete kuro ase serikali enne nekero abawaziri bagende tokurigiriria ari babeire bagukora na boigo serikali ya Kenya Kwanza kegendete buyake kuba ayo yabere kewekirania ase miaka ibere nenusu yaitire Eduka ya womo ya Uhuru Superstores Limited nero eduka cholide ili kuba tukachirangi cha Crown Paints eyure company nambe yemo iyo karose chirangi mense yiga ya Kenya. Crown Paints nigo emanyira soko raisia ebintu biriya bikomanya seka ngo kwanira chirangi ejo boyiko chire chichi brand ao ejo chire chingi ya kirage chirangi chiga nigo chire chibirengo ao nabono babwata chirangi cyo gwakwa imeye nyumba iziko ya nyumba chire chikomentera nigwa amavuta yani oil na bwigo chiriya chia mache inyuranga chirangi chiga nigo chire korwase chire chiri guririke iriya gatigati gwikariguri iriya bantabati bwigo imeya Uhuru Superstores nero eduka yuka iyo bwate emixer iyo gwochoganya chirangi wikabunuraganye gwochoganire erangiriga aseduke yiga ya Uhuru Superstores na bwokwege namuna ekale aho watagete nigo kwa yanyora bwikirano tutarire rero eriwe nyorere abamanyi na bwigo enekenga enyumba yao use asomanyete use chire chibiasara nchibwa tokorolekana ukuya na ayonsi nigo araikirane ekero utumikite chirangi cha Crown Paints eduke yiga ya Uhuru Superstores yero toka se enyumba ya Uhuru Complex imiyumucho yigo musongo eyueranga neduka ya Safaricom mwigo ngotuka bari ase nyumba ya JM Towers eyuere angene bengi ya Credit Bank asamange
bakire simbwetera seti namba chabo 0111161500. Oru Superstores, the people's choice, guaranteed lowest prices. Karibu nyumbani. Salvakia ni nyagitari yekerero asumu cy'ubusungu ensema ya mwembe mbarbare nigekomo SDA asepare kuro busungu guce Kilgoris nigekurwa obugwenia asenchira yekerero asugutumia chimashine chekerero abwasi bwatabanyagitari bubwate obumanyi bwigoromono mbubwate inpatient gusichi ward na boigo outpatient abasaba roire bakubwenigwa na koira na gochianka mbubwate maternity yekerero yubwate chimashine Chikerero laboratory yekerero gose ase okurengwa kwibirengo bigoro ekerengo kyobo kinu nigo kirigoro asinya gitari ekubwanya gitari ndionsi asorgongoroiga boigombo bwate ensemo yokomana gose modern theater ensemo yokuringoria nobuwenya bwa maiso gose optical department abasebo bwate boigo eduka yibirore ase ebigori byonsi etani abu mbobwate boigo ensemo ya maino kose dental section yebwate chimashine ichekerero yobwate boigo pharmacy kose duka ya mariogo yebwate amma riogo onsipi aliuraganiriwe gwetania onsi liguriryabo nelyansepi ngwanchira bale umurobelio osha usibali bwate umurobelio osha naboigo nkurike bale umurobelio osha utarigwakanira kende gyonsi asamange bakire simya se number 0799747414 Salvakia Hospital afeyao nomogoko ito inchuo bono. Wancho murigere mbia mono kegima asuko kenda gutigara ime yekeunga chinsa ibere cha bono maragoba na nekero otogenderete ni gobono omokonyi bomurai ibwense umoske kidure kindiki hitko oriarero bono anyara korigereria naboigo kukwanera egati ya magenero aliabereka wekirana ase enusu ntangani yetamwe yeiga ya serikali ya Kenya kwanza ka ukona kuro ase chinsemo cha Karen yogotoka ime yomoche o Nairobi ekero bono ari gukwanira abawaziri abubekirana ose abubagenderete enege karo okiabo yaseritko oria kabere ni gobono anyara goteba serikali yiga ane muno ase amangana yobochenu amangana yechisemi ase oborimi naboigo chiwizara chinde chinyinge nigo yabereke wikirania egati yechira chiria yanyarite kuria enkaki yare gosoa abisi. The retreat received a report of the midterm performance of the fifth administration, focusing on how the implementation of the bottom-up economic transformation agenda has stabilized the economy, enabling it to overcome structural challenges, persistent multiple shocks, and financial stress. It appreciated key achievements under each of the priorities of the bottom-up economic transformation agenda pillars. Under agriculture, the retreat acknowledged the impacts of provision of subsidized fertilizer and connecting farmers through digital platforms in scaling up agricultural value chains, which have contributed to food security arising from increased output of major crops and higher income to farmers. Under affordable housing, the retreat noted the tremendous impact of the program in providing decent shelter, job creation, particularly for the youth, and stimulating the construction industry value chains through supply contracts, many of them or some of them reserved for micro and small enterprises. Under universal health coverage, the retreat appreciated the remarkable growth in the number of Kenyans who are voluntarily registered for the social health insurance, which scaled up to 23 million from 8 million under the defunct National Health Insurance Fund.
expanded access to primary health care, and scaling up of community health promoters. Training and deployment is contributing to the gradual transition from curative to the more affordable preventive health care. Under the digital superhighway and creative economy, the retreat noted enhanced citizen access to government services, e-commerce, and creative opportunities, enabled by expansion of fiber optic cable network. Onboarding of government services on the e-citizen digital platform has rapidly expanded the citizens' access to government services, cutting costs by stemming corruption and cumbersome processes, and remarkably increasing. Serikali nigo ya bwatiri gose ya nyarire gutegerera ebirengereri obya abakenya na boigo ne bwate amagani gose ne nyarite kwariganiria abakenya ayaramaya ase amatuko aribosio echi ne chinkwana chae umurai wekema kya ODM umuske Raila Odinga kago kwana nere na bawaziri kurinde kurwa ase county ya Kajiado litiko riarero nigo anyara kubora nigo amaganyo ya abakenya anyare kubekwa obosio anamono ase serikali ya broad based na boigo liko anyara kwera buna nekero abawaziri bagendete kurigereria egati yari baikiranire babonete korora ase amamocho abire na boigo kogororana. The persistent concern going forward must be, are we carrying the people along? You can be flaunting figures and so on. You have done this in the field of education. You have done this in the field of health. You have done this in the field of agriculture. You all those statistics. But are you carrying the people along? Every effort must be made to ensure that government policies and programs are consistently inclusive. Government programs must never leave anyone or any region behind, regardless of how the people voted in the last elections. Pursuing an inclusive development agenda is a strong basis for the people and stability of the nation. The persistent question all government officers must always ask is, might we be leaving any part of Kenya behind as we implement programs? It's a pleasure to join you at this third retreat and midterm review of National Executive. Needless to say, I was not at the first and second retreats. The views I share here are therefore those of a citizen who has watched from outside as the administration has struggled to deliver on its pledges. They are views of a consumer of government goods and services who has also had the privilege of running a government. Above all, I will speak as one who has journeyed with Kenya and who wishes this country well. I believe strongly that no matter our disagreements, our visions and disappointments, we have to have a country first. We may hold as lofty visions, as we wish, but without a country to implement the ideas, they will remain mere wishes and defiled dreams. Na ekiro abakenya bange babere bakwe murungania na nkai ekanisere ekiro amabe agendete kwanikiwa ase chinsemo nigo bono abare aba bishop okorwa ase ekanisa ya ACK korwa ase orogongo rwa Nyanza bono litkoria rero besokia na kugikiria ari agenderete anamuno ekiro abanyanyimbo babere bagutumika chinguru ugwetania ekerengo na nigo bamuchirie ekiombe kyo gukora obotuki aiga asense ya Kenya ekiombe kya DCI nekiro bakubora mbuya getuguterware ekiagera tikiraba ke gukora emirimo yaye ase oboene. We express our disappointment that President William Ruto has virtually failed to stand with ordinary Kenyans who are the target of police brutality. Mr. President, sir, come out and use the powers you have been given by the people of Kenya to bring sanity to our security forces.
time has come that a body like the DCI should be phased out. It has become a dreaded unit used by those in power to harass Kenyans. When Kenyans demand their rights, they become the enemies of the government, and police is used to harass and silence them. We don't deal with dissent by silencing the people. We come out in the open the way our Lord Jesus Christ did, by responding to their needs, frustrations and helplessness with compassion, not with bullets. I know there is excuse from many police officers that they receive orders from their bosses. To this, we simply say, refuse those orders if they are not human enough, if they are not moral enough, if they are not legal enough. Refuse those orders. Na guskabucio nigo bono umuske Rigathi Gachagua anyarire koraria buna nigo anyarite kurusigwa abisi awetira ase impeachment ikiagira nigo abajumbe na boigo abaseneta banyarite kungainwa buna nigo arenge umukabira nigo atebire herekera arenge ase serikali na magendero arenge gusabira chinsemo chinse ya Kenya iyo yirete muraiwense akanyara kumuruka omo okabira ikikirete ere gotugutirwa ale gose kurusigwa ase abisi kana kura ase county ya Meru ritko riarero nigo bono anyara koraria abuna umuraiwense ose serikali ya matuka iga nigo igendrete kunereria aba Kenya nekiro akubora buna keweka ase obochorio bore bosio enchira ende eligigwe ase aba Kenya baligetie gukonyeka na uyo ringe kumubwatisia nigo are muwaziri bukolemi mukoro omoske mithika Linturi nere ekira guteba nigo serikali gendete guikirania amagendero asinjira yo wanjiriria. Kwa nini Nithi Bridge ulituambia ukiweka Biblia chini mwezi 6 utakuwa umemaliza, umekataa? Sasa mimi nikimwambia mambo ya Meru akasema mimi ni mkabi, akaita hii wabunge wenu wa Meru akawadanganya. Mimi nashindwa kufanya kazi Meru kwa sababu ya Rigiji. Nisaidieni kumfukuza ndio kazi ifanyike. Tangu nitoke kuna kazi imefanywa hapa? Sasa shitaka moja nilipigiwa pale Senate. Ati ile makosa nilifanya pale Senate na wabunge wenu wameunga mkono. Senator Kadhuri amesema ndio. Ati makosa ya Rigathi Gachagua ni kununua shamba Meru. Si mimi ni mtoto ya mama? Sasa mimi nikinunua shamba Meru nirudi nyumbani nikuwe karibu na watu wetu, iko makosa? Sasa huyu senator wenu, hawa wabunge wenu wanaweza enda aje kufukuza Rigathi Gachagua ati amenunua shamba Meru? And out of the 10 counties that supported William Ruto, 6 of them were from the Ngema community. So when we asked for proper return and reciprocity of the support that we give, it is not that we want to ask it as if we do not deserve. Ni haki yetu tunaitisha. Tuko pamoja? Iko kwa wancho murigiria abo no ndakorere ikionga chinsa ibere chabono maragobe kirondote chabutukire chitagika emronga etatu na esano ase chinsa chiga ibere kurende ndoche buna indemu Ezekiel agotebanga niko agendete kurigire kigima agotebanga abo ase amangana a one time no atenenire na oyiga agoteba ana curious agoteba leo na watch agotebanga na watch kutoka hapa kwa one time tima yetinga one time unse mokicho na boigo edunariosa era agotebona ime iyo morobere na boigo na bare bonsi mugendete ko origereria Gatembe TV mancho morigeria be mono kima ase enchira ya bene korinde ase ebire biga igo ndachiko kotiga ase amaboko usenda chiko kotiga ase obosemia obwagetembe tumberane nande ase ekionga chinsa inye charero maragoba.
Magaka ninjo, ninjo etembe, ninjo dorome, mangana man, bangina ninjo. Muri mange to moenga oengoke. Muri mange to moenga tigapi. Oyo kukwana mangana mange mure komo. Okukwana mangana mange ne muri ko kene kuchegeza. Aye tiga kumwambiriri. Aye tiga ata kuna mangana iga ata kuna kole ikyo kumugoli. Muri mange to moenga da tondane. Oengoke kuna kwato ko iremo nguri oye. Ke. Na ho mugusia terete no ne ngane. Abaya terete na ki nkimogo na gukumeli. Obuo mbwato bwa iremo enguri oye. Nene nkwane gari yambo bongo. Ubuno bwato bwa iremo enguri oye. Ochiko gecho moto okoyiri. Omonta bwatero lia yale ko nene nero ya mwito. Omonta ngere ngombe ya nero alikuwa ya makoro tachoigo ya mugokora maino. Usotwe kam obuo to de obumbuato bwa iremo enguri oye. Usenge tukwate kete gokora. Wono riwo ngene tuna kogekora. Ya koletera nene ngitukiao. Ekiao na kige okoria. Obuo mbwato bwa iremo enguri oye. Magaka ninjo, ninjo etembe, ninjo dorome, mangana man, bangina ninjo. Superstores nero eduka asorgo gurigarwa South Nyanza yancheri amone company ya mabati Rolling Mills yuko ya bwatuka uchiase abaonia aiga ntobwate showroom asura chagwirigiria amabati anda usialia utagete showroom yeto nigo ere engale iyuerengia na boigo ekogokie liso yao chingagi ogoswasa yigakurigiria amabati aiga ntobwate team Tembo abo bagakora imirimo ase showroom yiga babwata chingoro chingiye cyugo kwarigania na boigo cyo tebereye kende gensi uraganie bagotebereye company ya mabati Rolling Mills iko babwate amabati chingenjo ao ayuare ye chikala ao na boigo ayuiga bwata chi profile net gauges ao bunamono babwate no corrugated na boigo box corrugated asbigo babwate Dumarang ayuare aye chigage emerungetato asama mabati aliaje chigeche merongibire na isaro na isato mbabwate tile profiles alia au oriental elegantal versatile gross na wigo na versatile matte MRM niko mbabwate lifestyle ayuago chana Roman Jinko na wigo web design mbabwate ligani kabwate chikala bunabone lia Chaco Grey Brick Red Tile Red Maroon Sky Blue na wigo na green ubutambe bwe mabwate yiga niko bokolengana amo nukwenya gwe customer mbabwate bintu bindi wigo ebyo ochkunyara kabo gutumika chinga gicho gwakeranya mabwate yiga ase nyumba yao tutari rero ase Uhuru MRM showroom onyare kabo gukwerera amabwate yu akomenya sigika ayo uchani warrant na wigo ayo urakoberwa kasure asubwango eduke yiga ya Uhuru Superstores yego toka se nyumba ya Uhuru Complex imiyumu chuligo musongo iyuerange neduka ya Safaricom mwigo ngotuka bari ase nyumba ya JM Towers iyuere ange nebengi ya Credit Bank asamange bakere simgwetera seti namba chabo 0111161500 Uhuru Superstores, the people's choice, guaranteed lowest prices. Karibu nyumbani. Uhuru na bwate. Amone kisimiki. Uhuru na bwate. Amona